aja gitu. Aku harus kepleset, bikin banget soalnya. Kan lagi hujan. Mana anak yang mau temenan sama aku? Tiba-tiba banget dancing banget orangnya. Ini aku siapa pokoknya rame lah. Ada cantik orangnya. Biarlah ini cancel lah. Oke guys, tapi ya ini kalau aku gak suka loh.
loh. Nanti kan. Ini huruf X ya. Iya, ini. Aku males ah. Ini aku lagi nonton ini. Konten kan. Ah, aku batuk ya. No. Oh, tapi biasanya nggak ngerasa buat kalian naik os berapa guys? Udah editnya segitu aja ya. Udah capek.